kombatente no veteranu rejistadu iha tinan 2009, segunda ne'e halo konferénsia imprensa iha uma mahon restu mortál postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque. Husu governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál halo reverifikasaun ba dadus editál ba veteranu rejistadu tinan 2009 tanba mosu diskriminasaun. Portavós kombatente no veteranu rejistadu tinan 2009 iha Uatulari, Manuel do Rosário hateten, lista editál ba veteranu rejistadu tinan 2009 ne'ebé taka sai iha kuarta loron 5 fulan Janeiru tinan 2025, hanesan diskriminasaun boot ba kombatente sira ne'ebé rejistu iha tinan 2009. Maka husi Ministériu Asuntus Veteranus e Combatentes da Libertação Nacional, hodi gia Comissão de Verificação de Dados, rejistu 2009. I gia 1 hatete define mak idade. A. B. La define partisipasaun ba luta libertasaun nasionál. C. Maibé realidade atuál la tuir gia 1 ne'ebé mak iha alínea A no B. Razaun kombatente sira ne'ebé moris iha 1974 bele hetan dedikasaun eskluzivu ba 15 a 19, maibé kombatente sira ne'ebé moris iha 63 ba kotuk ninia dedikasaun eskluzivu menus de 3 anos ou 3 a 7 anos. Númeru 2, realidade hatudu husi gia 1 ne'ebé maka define konta mak idade, maibé la konta partisipasaun luta ba libertasaun nasionál, faktu hatudu inan-oan sira ne'ebé maka desterra ba Ataúro, tanba aman ka la'en ou maun-alin hela iha frente armada. Lista editál ne'ebé maka taka iha dia 15 de janeiro de 2025, hatudu momoos katak iha irregularidade ba validasaun dadus ne'ebé verifikadu iha Ministériu Asuntus Veteranus e Combatentes na Libertação Nacional. Razaun, maun-alin ka biin-alin ne'ebé desterra hamutuk ho nia inan ba tanba aman hela iha laran iha frente armada. Alin pasa fali ba dedikasaun eskluzivu 8 a 14 anos, maibé maun ka biin ninia dedikasaun eskluzivu hetan 3 a 7 anos ou menus de 3 anos. Oinsá gia 1 nia konsiderasaun ba kombatente libertasaun nasionál. Artigu balun hateten, atu sai erdeiru ba mártires, iha direitu ba mártir ba feen ka oan rasik. Maibé inan, aman, maun-alin la iha direitu sai erdeiru ba mártir. Karik mak saudozu mate klosan iha frente armada, sé mak iha direitu sai erdeiru ba mártires? Ministra ba Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál ka Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, hanesan CCN, maka sai erdeiru ka lae? Kuartu, rezisténsia juventude Loriku-Asuai ba luta libertasaun nasionál, inklui mós estafeta, direta ao komandu i frente armada no frente klandestina, kaixa klandestina. Objetivu juventude Loriku-Asuai iha luta ba libertasaun nasionál ou meius oioin mak hanesan. Demonstrasaun sira hasoru rejime ditadura SWAPO. B. Halo atividade asaun sira hasoru forsa invazór iha Timor-Leste. Tolu, asaun sira-ne'e hanesan asaun ida ne'ebé konvoka ka provoka emosionál hasoru TNI no polísia Indonézia atu komete krime hasoru violénsia direitu umanu internasionál, no mós loke komunidade internasionál nia matan katak Timor hakarak ukun rasik an. D. Konsekuénsia ne'ebé juventude Loriku-Asuai feto ka mane simu mak hanesan: hetan torturasaun fíziku no mentál, inklui juventude feto ne'ebé hetan violénsia seksuál, nune'e mós ba inan feto sira ne'ebé oan ka maun nia vida persegidu, nia feton ka oan hetan violénsia seksuál. Mezmu ke nune'e, juventude rezisténsia feto no mane, ho idade ne'ebé mak menus husi 17 anos, la lakon esperansa no korajen nafatin ba funu ukun rasik an. Númeru 5, Libertasaun Nasionál ou família mártir sira konsidera lista verifikadu editál ba segundu rejistu 2009, ne'ebé mak halo validasaun iha Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál iha 2024, ne'ebé taka sai iha 15 de janeiro 2025. Ami konsidera hanesan diskriminasaun boot ba kombatentes no mártires da libertasaun nasionál, hodi kria polémika boot iha kombatente sira-nia leet. Ho nune'e, ami husu ba señór Gil da Costa Oan Soru, hanesan Ministru ba Asuntus Veteranus e Kombatentes da Libertasaun Nasionál, atu konsidera ami-nia preokupasaun ne'ebé mak ami sita iha númeru 1, 2, 4, ho ninia alínea sira. Altera lei ne'ebé mak relasiona ho pontu 3 ne'ebé mak ami sita iha leten. Iha tempu badak, karik mak ami la iha resposta, ami sei halo asaun pasífiku iha Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál iha nia fatin. Iha fatin hanesan, reprezentante Juventude Rezisténsia Loriku Aswa'an, Luis da Silva, husu governu retira dadus editál referida tanba milísia balun sai fali veteranu. O 25 retira, halo reklamasaun to'o ohin loron rejistu lae. Satana ida 2009 ne'e halo kontesta, barbaru karik ne'e kontesta sei rezolve oinsá. Ne'ebé di'ak liu editál 2009 ne'e di'ak liu governu retira tiha. Ami lakohi, tempu barak ami sei organiza malu, sei tuur halo asaun pasífiku. Ne'ebé, ha'u joven tuir Loriku Aswa'an, waturan sei lakohi. Milísia sira sai fali veteranus, ami joven rezisténsia kartus milísia ami, balu nia mulik, balu tempu lae, mas agora la sai fali. Ne'ebé ha'u joven tuir Loriku Aswa'an, waturan ne'e sei lakohi. Sei taka editál sira-ne'e. Sei lakohi. Sei la simu. Ami sei organiza. Tempu barak ami sei organiza, sei tun ba ne'e. Ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o. Ne'ebé maun-alin sira, munisípiu 13, keta tanggapan ruma karik, ita koordena malu para ita tun dala ida. Ne'e ha'u, juventude Loriku Aswa'an, ho organizasaun 13, rona ha'u-nia lian karik, ita organiza malu tun dala ida. Tuir dadus kombatente husi munisípiu Viqueque ne'ebé rejista iha tinan 2009, totál hamutuk na'in 7.775. Kombatente ne'ebé liu iha verifikasaun hamutuk na'in 5.920, no númeru kada postu administrativu hanesan: Viqueque hamutuk na'in 1.442, Uatulari na'in 1.868, Uatucarbau na'in 617, Ossu na'in 1.501, no Lacluta na'in 512. Entretantu, konferénsia imprensa ne'e partisipa husi veteranu no kombatente rejistadu tinan 2009 husi suku sira iha postu administrativu Uatulari. Viva a resistência!